Ndikhule ndingumntana ndedwa kumamam. Tatam andimazi wayaphi, kodwa xa ndisiva kuthiwa ulapha esithubeni. Ndikhule ndingumntana onembeko, izifundo ndizithanda, ndingumntu wabantu. Esikolweni ndandiphumelele emagqabini, ndifumana nezatifikhethi zogqwesa kwizifundo zonke. Iphupha lam ndandifuna uba ngugqirha, ndinceda abantu. Kodwa kwiminyaka eli-10 eyadlulayo, ngomgqibelo ezintsukwini, kulapho ubomi bam batshintsha unaphakade, kwaphela naloo phupha lam. Hey, madoda. Hey. Ngithi mfondini la mfolowa. Hey. Wandithi ngala penta pesoko futhi. Hey madoda. Hayibo madoda nandihleka. Wathi yena ngafondini lawo. Tizawuthini mfondini ngumlungu lowa. Mfondini ubharo man. Kofana uba nawe wazulisa kancinci. Umbone bungathi ulahli uthi qe lawe toke Eyongwini mfondini. Yini, Mtshana, soncede wangena Mtshana. Ngawunikhangelele phaa ke Mtshana. Yabona xa uphakamisa eza zinto, uzabona imali ke phaa Mtshana. Mtshana, ndifuna uyothengela umalume ibhiya ezimbini. Ayikho nje malume. Hayi Mtshana, khawukhangelisise Mtshana. Ayikho. Ayiboni Mtshana, khawukhangelisise apha Mtshana. Malume uncaniyo. Oh. Yamadoda. Thatha fondini Ngawuthatha ibhiusele man, ngima. Hayi, kanipheni igumbi, kanipheni igumbi. Oh, ujeke wena ke mfondini man. Yaphangela namadoda ngomso ngomo. uzuyenza lo nto sihamba nawe. Into emoni masithatha utywala sesihambe xa semnikele Hayi. imali. Asithengele utywala nguwe Masam. sambe notywala bethu. Sam. Hayi nomshiyane idlake nabantwana bakhe ananisebenzi nawe ma. Andisebenzi nawe Masambe. Ngibona mfo. Funibamba ma, funibamba. Ekhaya ndihleli nabantwana bathi Mtshana. Sondela Mtshana. Ufuna uthetha nawe Mtshana. Hey. Usike wamhle namhlanje. Yona nje ngaqhelekanga. Usike waqhaqhaza Mtshana. Ngamhla akwenje malume. Hayi Mtshana. Kodwa namhlanje usike waqhaqhaza Mtshana. Jonga ke Mtshana. Yabona ke Mtshana. Nako kuzakwenzeka. Le nto ndifuna siyenze sobabini. Uzungayithi vo, ngive segcwele apha ngaphandle kulelayo. Yaba ke Mtshana. Umamele Mtshana, ndifuna uzothi. Mtshana. Uvale ngapha. Ndifuna uzixelele le nto uyenzileyo emntaneni wam. Ndingenza ntoni emntaneni wakho nondadi? Yaziwa nguwe, utheni ezawuthi le nto yenziwe nguwe? Uthi ndibenze ntoni? Yile nto ndifuna uyiva ngawe, yile ndifuna uyiva ngawe. Ndixelele ngoku le nto uyenzileyo emntaneni nam. Ufuna thini mna? Ndixelele wena, ndithini mna? ndifuna uva ngawe uthini wena xa sithi wena umenze le nto umenza yona. Ufuna ndithi nathi ntoni ke mna? Mfondini, ndixelele le nto uyenze emntaneni nam, andithethi nto.
elinye uhlamba kanjani nalise mdaka nje? Yabona la. Apha emhlabeni yonke into yenzeka ngesizathu. Ezinye izinto ziba ngapha kwamandla wethu. Kodwa kuye kunyanzeleke into basithini thina sinyamezele. Nale into oyenziwa ngumalume wakho. Ndicela ukuyinyamezele mntanam. Uyabona? Uba ufuna uyenza lento umalume athi yenze. Thina sizoba nayo into yokuhlala. Asiziba nako ukutya. Futhi ke mina ke uze ndisele ndithengelwa kwangumalume lo. Utywala. Kungoba wena ufuna ukulamba. Kodwa mama iqhele ndanenza ngayo. Ufuna utyiwa indlala? Ufuna ubulawa indlala? Ubufuna indlala ke sisi, uphume ngalamnyango. Ngoba mina ndikho ready. Mina ndikho ready ukuba ndilambe ndingabi nayo indawo ohlala. Kodwa mama ndicinga lento esikolweni, ndicinga naxa ndala ndikwazi ukubhala esikolweni. Yabona ngoku wena njengoba uzenza isizana njengoba uyabona ulibele kuzenza isizana uzaba lisiza impela ke xa uhleli pha ngaphandle ungena ndawo ohlala ungena kutya ungena umuntu uhoyileyo yabona ngoku ha wena usenze ngathi sine choice kanti asinayo choice. Asinayo choice. Ukuyohlala kwam kwamakazi zange ndiye ngothanda. Ndandibaleka le nto eyayisenziwa ngumalume. Ndandiyazi rhoqo nge-weekend ndizobethwa ndihlukunyezwe nangesondo. Umamam wayengandikhathalelanga. Rhoqo umalume xa enze into kum ndandimxelela andikhuphe phandle ubusuku bonke okanye axazule iincwadi zam zesikolo. Yiyo loo nto ndahamba kwamalume ndingayazi uba kanti ndiyakwanja ziyaluma kwamakazi. Mamela mntanam. Ufikile musi. Lalela ke. Nansi into ezokwenzeka apha. Xa uphuma esikoleni apha kulo mzi wakwam. Awuyenzi laa nto yomanenziwa ngabantwana manje uhamba phaa umane uhambe uyodlala esitrateni into engapheliyo. Uyabuya uza apha endlini. Uyayiva? Into endifuna uyenza, ndifuna ufundisa kwantoni na eyenzeka kulo mzi. Ndafundisa upheka. Befundisa mama kupheka? Ndafundisa upheka. Ndifundisa ukuklina kulo mzi. Yandeva? Ndafundisa kwantoni ndifuna ungivasele iwashing yami, ndifuna ungivasele i-underwear zami. Ndizasho ndiphumule wethu. Yini kunini ndasebenza? Kunzima uzale amadoda sana kunzima. Kunzima usebenza oko, usebenza oko uzuba yabona ngo ukhona uzafundisa kwantoni na ndifuna ukorobhe apha phansi kucoceke kulomsi. Kawusha. Intoni kwenza ufuna uhlala apha? Uziluma mba ndifuna uhlala naye na okanye ndizofuna uhlala apha. Andiqonda ke ngoku. Sengakwathini ke wena? Uthi ndifuna uhlala naye. Awuhlala nam. Mamela mntanam uzawuhlala nam ke. Sizawuhlala apha sobabini sizomane sincedisana nje phanda pha. Yayiva lo? Then ke ngoku intoni yona kwenza ungafuna uhlala nomamakho? Ndifuna uhlala nawe. Uhlala nam? Ya, ke sana lo mntana. Hayi ke sizawuhlala ke mntanami akobe undivileke kwantoni na ndixelele yona because apha andifuna manje ndiphinda into eyi-1. Inoba nguDesmond ke loyo. Kubani? Awusamkhumbulanga? Thina ndatsho ndambona. Yamani khona?
Intombi endala nangigqibela seqinile. Manje abantu ntombi endala ayikhulu impela. Yawutsho ke ngoku uzothina Uzohlala kaloku. uzohlala. Uza kulala phi ke ngoku? Ngoba kaloku irooms ezizimbini apha endlini. Le yam, yakho nokhaya. Uzosikala le nami wethu. Uzolala apha ekhawutshini ngumntana mosla. Uzolala nawe. Uzolala nami. Or apha ekhawutshini naphi na wethu ngasikalana. Jonga mntanam khawusasa zii-bags zakho uyozibeka phaya erumini yami. Jonga iroom yami iphaya xa usiye straight. Room yami ke futhi ubeke phaa phezu kwebed. Khawuleza mntana ndini khawuleza. Nini? Yeah. Ngiyacaphuka kanjani ubona nje. Ngezelo supervisor pha emsebenzini. Uyandibuza uba ndingenele ntoni night shift ezolwada bekumele uba ndingene iday. Akageze supervisor yakho angasukumbetha ngenye imini ukumgrombe nje ukumbonise nje uba wena kaloku uzala apha emathileni ukumbonise uyaqhela kakubi. Ake siyeke manje ngesupervisor ndiyacinga manje. Ulanga makalale nami yaqonda. Alale nawe? Njani? Kaloku mamela ukhaya ndithi ngilogulayo. Ke ngoku andifuni umntana alale nani ngokumuntu ogulayo. Sikawethu hayi sikamani yona Desmond uyiwarela leyo myeke umntana moslo uzolala phaa kum wethu hayi. Uzolala phaa kuni. Uzawulala njani phaa kuni kodwa ukhaya kuya khona? Makalale phaa kuma nomntana manayo ingxaki manje. Usikwelele enyaweni jongise enhla. Xa usitsho ke mandiyogqibezele izitya zam phaa. Lo mntana usike wafika ndiyibhisini izitya ke sa. So ndifuna ukuthi ke ngoku andincedise. Iza langa iza mntanam iza ndobonisa. Hey wena. Uyaphi? Uyindawo kodwa ubezihlangu. Jomame lapha wena. Uzukulinga uyibalise lonke lenenzeke yaphi izolo yandiva. Kubulala, uthatha umzimba wakho ndolahla kude le. Mazuphinde ubone. Yandiva. Linge nje uyibalisa apha endlini lenenzekile. Ndakuqhala uqhoqho. Yava? Otherwise bekumnandi izolo eh. Namhlanje sophinda. Elanga kutheni ucotha? Khani xelele mandifuna ukuyecabana. Khani xelele. Hayi lo mntana. Lezinto ezindika apha kuwo. Uyacotha umntana utheni ucotha umntana omncinci ngohlobo. Akazi mali umuntu ephile. Mali umuntu ephile. Hayi mana nomntana uthini na? Mamela kutheni uthethe izinto. Uyakwazi lento ba uthini uyakwazi ukwenza lo? Uyawathi mandithule ngamkhulisa futhi ngiyakapha kum. Mamela langa. Kaloku la mntu. Mamela ngijola xinisa nawe. uDesmond ngumzala wami. Yaqala lento le? Engumzala wami nje. Ungumalume wakho. Yayiva ka? So ithi ke into. Umalume wakho yamazi ba uyagula. Ubungayazi. Uyayazi ke.
ndithi-ke kuwe umalume wakhe egula nje unalesifo ekuthiwa i-AIDS babe. So ndithi-ke kuwe umalume wakho ukuze aphile kunyanzelekile uba ave alale nomntana ongumntombi oseyintombi nto ukuze esa sifo sakhe sizophela. Ngaphandle ke if ufuna ungibona ndifele umzala wami ufuna uthini? Ufuna baphele bonke abantu balendlini ndisale nawo? Ufuna sihlale sobabili apha endlini? Uzofaka lo if uzosumane umane uthetha jonga uzomamela le nto ayithethayo ungamane ukhwazi umane uthetha okokoko. Uyava? Uzoba right man, uzoba right. Ufuna ugoduka uzawuma mamakho lo wena waza apha kum endlini wakuthi hey makazi ndifuna uhlala nawe mna umama andikwazi uhlala nomama musele utshwala okokoko kokungazwani ngoku ndifuna kuright uba uphume apha endlini uthathe zonke iindaba zala endlini uhambe uzixelela umamakho. Ufuna thini umamakho? Ufuna umamakho aphume phaa endlini yakhe enxile njalo ahambe aye phaa emapoliseni ahambe ayoxela izinto ezenzeka apha endlini? Ufuna ukubona ndibotshwa? Yinto efuna uyibona namntana? Ufuna ukuthi wena uthethe over kulo mzi kube ibe nguwe umamala ekhaya? Yinto efuna emzini wam engawakhe ngezandla sam? Thetha kaloku ndiyakubuza. Awu phila mabhilezi. Hey. Ngincisa. Right nje. Lenza ndibona nonqeza. Lo mntana yonke into ayenza lo mntana uyaqotha man. Jonga la ngakubale kuye pha ekamera uyaphamela uyafaka la washingiyapha evaskomini yo. Ngiyaqina Sela kuleta manje. Ngileqa wena mfundini. Manje yini namhlanje? Imandi. Nandi Mamela wo. Ungakulinge kaloku uzone-ekthela apha. Lo mntana lo suka apha ngoku umenze nto. Uthi lo mntana mlala apha erumini. Jindile. Esibhanqa sonana sixelele loo nto. Hetasman, ufuna ubona ngiyabhadlezela. Ufuna ngejele. Lo mntana ngixelele. Relax. Endixelele nje uqifa uzoxelela mna ngakho or uzawuphuma apha ahambe ayokhwaza lesi sitrato sokuba kwenzeka ntona apha endlini ngenxa zakho. Shuthi esibhanqa ngibona soyike sakhe angisoyike sona. Ngizawudibana nawe. Umoyikisile? Uzawundazi. Uyayibona ke ngoku ukumayikisa kwakho? Subara ngizawudishana naye uzawundazi ubani ngibani. Hlisa umoya mana unezinto. Hayi unamanyundululu wena. Uyenza ibhidini ngiyamkhulisa lo mntana. Ngiyamkhulisa. Fanele azazi kaloku ezinto esakhula yaqo. Hayi nezinto. Azoyazi le near future zenziwe into ezinje. Yabo? Hayi unamanyundululu. Hlisa umoya. Uthelikazi man fanele yazi bazenziwe izinto man. Yabo? Move busy up. Nawe ngithi ndona. Khona buyithengile. uBeulah nomyeni wakhe baba sengozini basweleka. Mna onyanzeleka ndihlale noDesmond. Minazana ethile ndacinga iqhinga elandiba liza kundinceda kuba nakuDesmond impatho yayingekho ntle. Akho mntu owayeyazi into eyayisenzeka endlini ngaphandle kwam nami.
uDesmond yena uyazothila nawo keep it there sambe Ngisabanga. Uzawudazi namhlanje. Hoy. Uthe ngomameli, mina ufuna ukuthini nqethe na? Angithi abantu babekuhlukumeza kuphila nendoda basolekile. Ngibhizi ngizama ukuphatha kahle wena phuma isithuba wena. Uzenza clear. Wonke umuntu ucimba uzayo kuphatha kahle ku. Awunakhaya la ngalo ngahlala kwa kuwena ngqondweni yami mina. Sekutheni ngoza kunganixesha abantu bakhangele babuye nawo. Jomela. Uzophinda uyenze le nto uyenzileyo yeva. Zakubulala ufefilanga. Funde into yenzayo kanjani? Andithandi nyhani into yenzayo elanga kanjani? Ndenza umuntu ombi ngoku mani, uyandihlukumeza langa mani. Uyandihlukumeza nyhani mani. Ndiyazama apha ndizama ukubonisa uba ndingumuntu orayithi, ndizama ukuphatha kakuhle. Indlela ondibulela ngayo le. Indlela ondibulela ngayo le langa. Ndiyazama ukubonisa uba ndingumuntu orayithi mos yapha mos. Ndirayithi langa ndilungile, into engingayifuniyo kucapukiswa. Ndifuna tu loo nto leyo. Ndiyaxolisa mani. Ngale ndlela ndikubambe ngayo, sowandicapukisa nawe. Ndiyaxolisa nyhani. Kodwa into engazuyiqolisela kungxolisa. Ndiza kungxolisa kakufanele. Awufuni kunye? Awufuni uyotya? Mamela malanga sikoyika mani. Ndiyayiqonda uba ndikuthusile sikoyika. Ndirayithi azophinda yenzeke le nto yenzekileyo. Uqinisekile awufuni uyotya? Okay. But why yonke le nto beyithetha ingathi kwamna yonke laa nto leyo aniyafana nje nale nto ibisenzeka kum and why eza kuthi laa nto yenzeke kulaa mntana njengoba laa mntana ereyijiwe ibimfanele yonke laa nto ibisenzeka kuyo. Kangamenshini negama lakho cacile bebengathethi nawe besenza nje example. And yamazi uKobhrompa unjani. Usoloko senza imizekelo nje engamake sense. So when I'm done, just be cool with it. Ube right nje. Okay? And alright? Alright, bye. As in Indian concern ngayo. The results zakho za last time. Uzibonile bazi dropping. Kwenzeka ntoni? Yayazi nje bakwenzeka ntoni kum. Yeah. Desmond lo wana. Ngoba ngilona ungabanjwayo nobanjwa. Ngulona omakhelwana ababakhala ngayo. But ke wena kufuneka uphushe nje incwadi zakho. Say man. Ibona langa kancane 5 rand protection fee kayikhupha namhlanje esikolweni. Anamali yakho mna ntoni kungipulisha namali yakho msha. Protection fee yantoni wena? Zaxela kumisi yazi wena ngale nto yenzayo wena. Hambe, kunentoni? Hamba. Yeah, ke le bhuli le sazipazile ngaphathi nopasi uzophelela so ke inento masike simshiya so context futhi. Yibona mina namhlanje. It's one of those days, Sana. Yeah, afternoon comes. Afternoon class? No, Monday. Why? Jay. Utheni wena namhlanje na? Usike wa down, wabhora utheni? Kwenzeka ntoni? Anando. Langa, ndiyakwazi uyichomi yami and kudala ndakwazi. Thetha. Utheni? I'm fine. Yabona uba awuthethi nyani ngoba uyaxoka ngoku. Ndizawuvele ndithathe iincwadi zam ndihambe. Right? Yeah. Okay, in that case, sibesenze nje homework. Sizogqiba ngayo yonke lento. Yazi mna ingase apha kuma life singanganikwa ka homework. Akho into idika ngathi homework mina sana. Okokoko. Missy, homework. Sana mna andizovana naye lento. Biko page banana. Langa utheni? Ayibona Langa. Hayi Langa. Ntoni ngoku? Langa. Hayi. Langa.
umhlobo wam uphela wayeluncedo kakhulu ngoba nguye umntu owayethetha nomisi ukuba bangenelele. Kodwa ngenxa yoba uDesmond Ndleza esazi namapolisa wayengabanjwa. Baphela bencama ngoba uDesmond wayebagrogrisa ngoba hlaba nobadubula. Ndafumanisa ukuba kukho umphefumlo oswini kum kwaye seneenyanga ezintandathu ngoku. Sizamile nokuphela kwisifihlo sisu ngoba ndimane ndiminca esikolweni ndiqoma inyala. Kodwa minazana ithile kule kamva wathetha elinye ibali. Ngiyibonile sine namhlanje. I enjoyed every moment. Yabona into besititsho namhlanje ndi-understandile ngene yahlala apha kum. I can't wait nje ndifumane umuntu ozothi into yobana mandimcacisele. I'll do that ngomzimba ongenaxhala. Yeva? Alright? For sure? Bendisatsho ukuba umntu onathi mandimcacisele ngolaa nto angayipasa more than mna because ndiyayithanda. I can't believe uba ndiyithanda kangaka yela subject kaRhodbrom. uRhodbrom andimcacelanga but isubject yakhe ndiyicacele. I love it. Utheni Langa? Langa? Awuna 6 months kanti? Hayibo, yenza kanjani into enje? Ayikwazi ukwenzeka. Kunini sisifihla sesibili 6 months sisifihla sesu ngoku yenza sihlaza apha esikolweni. Manza kunencedo. Izinto abantu. Ndithini ndibizumisi. Yabona ke le nto yenza afternoon class. Ndibemke nomisi. Ndabiza ndithini Langa. Sizothini? Sitheni siziqinile. Uthe senze njani? Nkosi yam. Ananefoni for ukunisinceda. Yeke, Lona, bengicemele ifoni yakho ngizofona. Ndiyakhawuyeka izinto zakho lolu undinika ifoni. Sekunikela nini ifoni yami? Ndifuna uyamani kunjani ngoku? Angabona bayasigulisa. Abasigulisi, khosaphi ifoni. Ithini password cimile le nto? Kothethe Lona, ndiyakucela. Okay, ke ndicela ke Lona, ke ndicela uvula ifoni. Ithini? Ndifuna umnceda umjonge uyafa ufiswa yintoni ka 2009 ma Utheni amanzi utheni momenti uxolo mthini mna ngawuthinto. Hello, besicela iambulance kukhona umntana obelekayo apha una 6 months una 15 Long Range High School. Ndicela nikhawuleze sizaba sithini. Okay. Inalona bathi bazosifuna pha ngasegentsini sesithathu. Uzolunga Langa. Uzothini mina? Akimthatha. Sorry, thatha ubhaka wakho. Zabuya ndimthathe. Ayayidifike nale train. Kunini silapha fondini? Kunini? Nini sifamela esikoleni? Langa. Esacela ubona umntana wakho. I'm like singangenani ayitsho mina umntana mina before. So wena ukhe wayibonaphi umntana onomntana naye kodwa ngimna 50. But yeah, ayibona. Ndifuna ndiba igodmother yakhe. I promise ndizomphatha kakuhle. Ndizomthambisa ivaselina, ndimhlambe, ndimfundise nemaths. Ndimfundise imaths, andithi mna ndi-good kwimaths, ndimfundise imaths. Ogqiba kwethu ndimthathe esikolweni ndimhlambe and uyakhala ndizomtswikile. Uyavuma ndibe ugodmother wakhe? Yes. Yo, ndizomphatha kakuhle ndimthengele izinto. Mthengele isithi yazitya isithi. Yazitya isithi. Andiqondi uyazitya isithi kangoko. Langa. Andicela hlala nami ekhaya. Uyangiqonda nje balicela. Icebo li-right elo. Umama I promise uzosiphatha kahle ndizothetha naye. Isamboni uba uphume ngoku kuDesmond. Angikudala unyamezele lami. And besides ekhaya kukho TV, kukho ikhathi and umama uzophatha ikamva thina siyokwenza i-homework erumini yam. And that was strong.
uDesmond soze lenze kuye. Soze angene ekhaya nje ayokufuna. Kudala unyamezele. Kudala, it's been 5 years unyamezele uDesmond. I think it's time for wena uzimele ngoku. Just when avumba uyohlala nami ekhaya. Apo, nilikava kama mama na tata wena. Wacha nilikava wena. Wena. Internet kama mama kezana. Yazi wena. Unelakhi wena. Kwaye kumele uyambulela uThixo ngoba ube nomntana omhle kangaka. Yamanile la mhle ngathi njo nemfundo yakho. Ngapho nini sa. Yazi wena. You're so special. No matter what situation oyifaceayo, you're always the best one. And Londo, funeka uyikhumbule okokoko apho makhona. Khasa sonqabela kelanga. Landa besike sathetha ngayo awucinga uba lixesha loba uattende yona ngoku. Ucinge ngayo or do something about it. Yazi phela mina ngoku senikezele ngobomi. Unikezela njani ngobomi bakho? Usemncinci kwaye usene-future. Akwazi unikeza. Mbalo? Desmond. Nini kama makena. Likamba kama makena. Kamba kama makena. Yes. Ngisikathatha. Ngisinjani namhlanje? Injani namhlanje? Ntoni futhi ngikonjela mnana? Beyolana ndime Krich ulanga uthe manje umlanga ikhona into besazilungisa. Ingumlana wakho. Ngikulanga mnana. Tommy. Nanza le ngishiya ke yenza phina ukubona. Uzaphinda umbone. Mamela lapho wena. Ngifuna uphinde ngikubone icamuka kolanga. Bendiva? Kolanga ukhule ngenajuma. Kwaye akazi uqala ngawo bane juma. Ndithemba sivenye. Hey, kawa. Wena ndandithe kuwe ukuzame. Zama ubaleka. Khangela ndikufumane. And 2, each time uhamba apha. Xa ubuye uzazi, uzifaka engxakini. So ngakulinga ucinga uclever. Sapha lo mntana, ngibekela amanzi ohlamba inyawo pha. Yewena Desmond. Desmond ndimamele, ndithetha nawe. Desmond. Yewena Desmond utheni na? Ndimamele, ngicela undimamele kanye. Ndimamele Desmond. Ndivumele ndivele, ndifuna uthetha nawe. Ibalekile lento ndifuna uyithetha. Desmond. Yewena Desmond ngalimamele man. Uyayazi irongo ehlobo uphetha ngalo lo mntana. Ngumama womntana wakho lo. Ngumama wabantwana bakho abasezayo. Ngumuntu ozochitha naye ubomi bakho bonke. Langa. Jamamela man. Ndinikiwe imvume yokuba ningalala kula room kaPhula nendoda yakhe. So ndicinga uba uyeke ulale esitulweni nomntana. Ungazolala lapha kule room. Ndinika wena le room uzayolala kula room wandiphinde ndize apha kule room. Izoba yakho nomntana. Awumind mas. Right. Okay. Langa, mamela man. Sorry. Xolo ngento yonke va. Since uvukile. Bengicela usolondekela manje.
after 5 years kwanyanzeleka nditshate noDesmond emveni kokuba yayitshintsha izama uba ngomnye umntu. Ndavuma emtshatweni ngoba ezinye izizathu yayikukuba ubomi bam babubulele for 10 years. Uphela wayeRhawutini uqhuba nezifundo while mna ndayeka ku-grade 10 because zange ndikwazi umelana noxinzelelo lwengqondo endandinalo. Ndabona akho nto ndisayiyela esikolweni xa ubomi bam bunje. Le nto kufanele ndiyisombululile ngoba ndiqale ndidibane nomalume ndimbuze imibuzo ngayo yonke le nto. Xa ndenze njalo mhlawumbi ubomi bam buzoba bhetere. Asaka, ngicela ke sithethe. Okokuqala, cela uxolo into ndayenza kwiminyaka engaphambili. Yayazi uba zandiphathe kakuhle, but ke ndakhula ndimatshole. Ndakuthanda, ndadicide uba ndikutshate. Ekudicayideni kwam ndikutshate ube nomntana, so kandikwazi ke ndikutatshe ndihlonipha wena nomntana. Yabo, so kwinto endayenzayo yonke ndicela nje uxolo. Cela ubuza ngabe ngiqibele. Can I be honest with you? Yeah, yeah. Ubona le nto yenzayo kum, it's unforgivable. Ayixoleleki tu. Kodwa ke sawuthini? Sesilapha ngoku. And ke umntanam andifuna akhule ngenatata njengam. So khona ezawuyenza. And ndiyayazi uba ndikhulele apha ndihlala nawe ever since ndingumntana. And wandimithisa wadicayida nonditshata, yenziwa ke nebhokhwe emnyama for uquma inyala. And honestly, ndiye nam ndazinikela kuyo yonke le nto because bese ndibona uba akho akwenzeka khona sendinguwalapha. Kuyo yonke loo nto ke thina sicela. Awuthi mame, Ikhona into endifuna kuyo. Yabona ke ngakho fake kone yaya nje afanele ngiba yazula kona xa uhamba umntana zomshiya naba. No, so wara ngumntana. Anizohlala kule ndawo ndikwenza khawuleza ndibuye. Ngabona umfana ombona apha ngaphandle. Hayi bo Desmond. Umfana mna. So indlela ocinga ngayo ngami leyo. Uhamba kodwa ungahlali khawuleza ubuye. Nkosi. Cara pode. Passa bola. Come on. Yes. Bani. Yena. Langa.
Madoda, awubona ngeke ngoxa sizapha. Bazothini kaloku umakhelwane xa umakoti apha endlini. Ngeke uhlale phansi. Hayi, suhla. Umakoti akahlali kude, uma ngizame ukulungiselela. Hayi. Lo makhela ngozamntu wakho. Hey bo. Undiphathele ntoni namhlanje langa? Tamaki. Ndifuna uqonda uba why ubuthule. Why ubuthule iminyaka le yonke? Why bendithule? Uthetha ngantoni? Uyayazi into eyisenziwa ngumalume wam kum. Kodwa wena wathula iminyaka le. Oh. Hayi kaloku langa. Leyo into ndandingangeni indawo kuyo. Laa ndoda ndandiyibona mna xa isiza apha kuthi isicele, hey hayi madoda, namhlanje ndivuke ntye isophu. Siyibuze thina isophu yantoni le nto uthetha ngayo? Angasixeleli. Kodwa ke ekuhambeni kwexesha ndabuya ndayiva uba yintoni le. Ewe ke ndandingenako ukuthetha ngoba laa ndoda yayindoda efumileyo ngelaa xesha leyo. Yayisinkalela utywala sasisezwa yiyo. Kodwa ke ndandingenothetha ngoba kaloku laa nto yayinto yefemeli. Mna andiyofemeli mna ke ngoba ngeni. No, awuyefemeli njani? Ungathini xa inokwenzeka emntaneni wakho laa nto? Hayi kaloku andinoyithanda loo nto leyo njengoba bendisitsho langa ndandingayithandi loo nto. So ke ndandingenothetha njengoba bendisitsho bendingeyofemeli. Hayi Mike, sondiqala ukubhanqa mna. Kodwa khawutsho ndingamfumana phi umalume wam? Hayi bona langa, laa nto kaloku yinto eyisenzeka kudala. Ndiyakucela yiyeke le nto le, ukhusele ubomi bakho. Ngoba kaloku langajonga ubomi bakho ngoku abusabambekanga kulaa nto yayisenzeka kudala. Amanga ndawoninye noko ndiyabona buyaqhubekeka ngoku. Noku ude wenda nokwenda ngoku loo nto ithetha uba izinto zihambela kakuhle. Le into yiyeke ndiyakucela. So uyayithanda le nto eyenzeke kum le? Ndicela ndixelele ndingamfumana phi umalume wam Tamike? Ufuna ndithini mna ndikusekhona? Hayi andicinga loo nto le into asoze ndiyenze leyo. No, Asoze. akho nidi ukundisi. Ndifuna nje wena ndixelele uba ndingamfumana phi, because apha kule ndawo ehlala kuyo kuthiwa akasahlali phaa. Oh hayi kaloku wahamba kudala but waphinda wabuya. But ke ngoku uthe xa ibuya wabuya etshintshe kakhulu. Ingenguye laa mntu simaziyo. Ubuya ke ngoku sekehamba nezintwana endibona siphathisa phaa. Nathi siyamoyika ngoku, asifane sifikelele phaa kuye. Yabona ubuya yapha kuye kuzawunyanzeleka ke ube khona umntu ohamba naye, ungahambi wedwa. Kodwa lana ndiyakucela mntanam, le into iyeke. Sihoye uba ndizawuya phana nabani, ndim ozodicayida. Langa. Enkosi kakhulu Tamike. Enkosi ngayo yonke into ondenzela yona. Langa. Ndiyakucela yiyeke le nto le, ndiyakucela. Langa. Madoda. Ndizayithini ngale nto? Umsindo endinawo ngalo mzuzu andazi ndimthini umalume. Xa ndinombona intlungu nenkwaleko ayithetheki. Now nditya ii-ARVs yonke le mihla ngenxa yomntu owamosha ubomi bam. Ndinqwenela uba zange ndazalwa.
Langa. Nansi le ndoda. Uthatha nabantu abaphandle masiphume siyaphe ndiyacela. Umalume kufanele baphendule. Thina bebuze emininzi gqithi for yena. Ndifuna ndixelele uba le nto wayeyenzela ntoni. Jonga le. Ungathi ke akhange ndikuxhobisa. Ndiyahamba. Andihambi mna apha ndingezifumenanga impendulo. Bena ndife uba ndiyafa.